Bonsoir, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition. On y va pour les titres. Un jeune de 18 ans arrêté pour agression sur son ex-petite amie de 15 ans à Baie du Tombeau. La victime se trouve toujours dans un état critique. Le ministère du Bien-être de la Famille lance une enquête suite aux déclarations de la mère de l'adolescente qui affirme avoir déposé plusieurs plaintes contre le suspect auprès de la police de Baie du Tombeau. La famille Colette plongée dans la douleur après la mort de Stevenson dans un incendie à Baie du Tombeau. Sa maison en bois sous tôle a été ravagée par les flammes. L'origine du sinistre demeure inconnue. Témoignage dans ce journal. Mise en garde de Soodesh Callichurn contre Business Mauritius. Les entreprises ont l'obligation légale de respecter la relativité salariale, affirme le ministre du Travail face à la presse ce matin. Il s'interroge sur l'existence d'un agenda caché à l'approche des élections générales. Pendant ce temps, la CTSP brandit la menace d'une grève si le patronat campe sur sa position. Une lettre a été adressée en ce sens au ministère du Travail ce mardi. Dans le Cahier international, l'un des plus importants procès pour corruption de l'histoire du pays s'ouvre à Singapour. C'est une mère désemparée que nous avons rencontrée à Baie du Tombeau ce mardi. Sa fille âgée de 15 ans a été agressée au couteau par son ex-petite amie hier. La victime est toujours dans un état critique après avoir été touchée au foie. Elle revenait du collège au moment des faits hier. La police a arrêté un suspect de 18 ans à Sainte-Croix ce matin. Il n'aurait pas digéré leur rupture. La mère de l'adolescente dit avoir porté plainte contre le suspect à plusieurs reprises à la police de Baie du Tombeau. Elle reproche aux autorités de ne pas avoir pris les menaces du jeune homme au sérieux. Yer, inn agres mo tifi, letan mo tifi sort lekol. Seki dimoun inn dir, ti pe kasiet dan kwin trisik. Kouma mo tifi inn ariv pre avek li, linn sorti, nek inn trap li brit, linn pik li ki mo tifi pa'nn gagn sove, pa'nn gagn nanye, linn galoupe, linn swiv li, linn ris li, linn amenn li enn lot plas ankor, linn kontign pik li. A plizier repriz, linn pik li. Ena zis set kou, parski nou pa trouv so lekor la, nou. Se zis dokter ki trouv so lekor. Mo pankor konn larezon ki linn bat li, parski mo tifi dir li arsel li toulezour. Mo tifi pa rod al lekol. Li arsel li. Toulekou li dir li pou pik li, li pou pik li. A sak fwa li dir sa. Plizier fwa linn fer menas. Linn deza bat li, ki linn al met lopital osi, ti bien blese. Linn deza sekestre li osi. Trwa fwa linn sekestre pandan 3 zour. Mo'nn fer depozision lapolis Baie du Tombeau. Mo'nn fer depozision brigad miner. Mo pa konn dat exakteman, telman mo fatige ale vini stasion, brigad, CDU. Mo'nn mem al dan bann gran biro, gran stasion, Rose-Hill. Mo'nn ale, mo santiman, koumadir, mo'nn al asize dan lakour, pa kone ki laport mo pou tape. Mo demann lot kot mo bizin pase pou sa problem la, dir mwa al laba, lot dir mwa al laba, lot dir mwa al laba, ziska mo ti enn dimoun, mo'nn santi mwa telman perdi, mo pa kone ver ki tourne, mo asize, mo plore lor semin, mo pa manze, mo pa bwar. Mo bann zanfan trouv mwa rant lakaz, toulekou mo lor mo portab. Sa li ronz mwa andan. Mo ena enn soufrans ki pe fatig mwa. Ki mo zanfan pa pe kapav mars lor semin. Li al laboutik, garson la vey li, kouma li sorti, li bizin tou fer zafer dan kasiet. Li sort lekol, li bizin galoupe depi lor bis stop rant lakaz vit vit. Parski si pou zwenn li lor sime, li pou bles li. E yer, linn resi vey li. Li rakont so bann ser, so bann ser dir mwa, zot ser inn dir zot degoute ar so lavi. Parski li pa santi li lib, li pa kapav marse, li pa kapav nanye. Savedir depi inn dir li pou separe la, li pa dakor mem li. Li kont sa, be samem ki lerla li fer sa bann agresion la. Samem ki azir violans. Mo pa kone, se pa enn psikopat ki ena dan so latet. Mo pa kone ki ena dan so latet. Si enn dimoun inn dir ou li pa kontan ou, li pa kontan ou, enn pwin se tou, fini. Ou tourn lapaz. Pa neseser ou vinn rod tir so lavi. Kan li tir so lavi, li pou vinn pou ou, li pa pou vinn pou ou, li. So paran perdan. 15 an mo tifi ena. Li viv an tromatis, li viv avek so bann problem kase ki pa tro tou ki li kapav open pou dir. E ki parti so lekor li plizier? Plizier plas, so poumon inn perse de trou ki grav, ena blesir dan so lestoma, kot so trip, dan so ledo, lor so lebra. Ti mank perdi mo zanfan. Mem ziska la, la, so lavi, li bien lwin. Wi, inn fer loperasion yer, wi. Parski so poumon inn perse. Enn bann dimoun ki vinn kriye, lerla inn dir nou mo ser inn blese. Lerla nou desann, nou ale, nou al gete. Lerla bann la inn donn mwa koudme pran li, met li dan loto. Parski li ti anba enn ta disan partou lor so linz. Bann la inn pran li, met li dan loto, li ti lor mwa, mo ti pe bizin apiy lor so soz, mo bizin koz ar li pou mwa dir li pa tro dormi, parski li dir mwa li pe gagn feb. So lizie pe ferme, mo dir li pa dormi, leve, pa dormi. Apre, kan li dan transpor, mo pe koz ar li, mo dir li kisannla ki'nn fer sa, li dir mwa sa garson la ki'nn fer sa, li ki'nn pik li. Mo ser inn zis dir mwa koumsa la, li nepli kontan li, me garson la pa le konpran. Lerla mo dir li, be, to bizin asize, to koz ar li, si vremem nepli ena nanye, to bizin koz ar li pou kouma dir arete ena problem, arete ena lager. Li dir mwa li anvi al res enn lot plas. Li'nn fatige ar res la. Lerla, finalman, yer, li'nn reste fer seki li ti anvi, garson la, li'nn bles li. Sollicité, le ministère du Bien-être de la Famille annonce qu'il fournira un soutien psychologique à la victime et à sa famille. Le ministère va également ouvrir une enquête après que la mère de l'adolescente ait signalé avoir porté plainte contre le suspect à plusieurs reprises à la police. Toujours à Baie du Tombeau, un incendie a coûté la vie à Stevenson Colette, qui avait 40 ans. Il vivait dans une maison en bois sous tôle et son corps calciné a été retrouvé près de la porte. Sa maison se trouvait dans la cour familiale où six proches vivaient à proximité. L'origine du sinistre n'est pas connue pour l'heure et la police a ouvert une enquête. Les six enfants et la compagne de la victime sont toujours accablés. Mo'nn tann kriye, bann zanfan pe kriye, me mwa mo'nn panse zanfan pe zwe. Ler mo sorti, mo dir bann zanfan la pe tro kriye, mo dir les mo get enn kou kifer zot pe kriye kouma. Ler mo gagn kot sa bout la, ladan mo get la, mo pe dir, tousala inn fini kouver, nwar partou. Lerla mo ouver laport, mo sorti, mo pa trouv mo de tipti. Laport ouver, mo tann pe kriye lot kote, mo'nn ale. Ler mo ale, zot pe rod ouver laport pou rantre, pou al sov zot papa. Mo tifi dir, "Mama, mo papa andan pe kriye, sov mwa, sov mwa." Mo dir li, "Non, li pa ladan, li." Aster bann zanfan pe dir li pran bisiklet, li'nn ale. Mo pa kapav dir kouma dife inn pran. La, mo misie kouma dir. Sis lakaz inn brile lot kote. Parski ena lakaz koste koste, so bann frer. Kan vini tro tar, pa kapav fer nanye. Me finalman, apre kan inn fini, dife inn fini, bann la pe dir move nouvel, ena enn dimoun andan. Pa'nn kapav tir li, pa'nn kapav sov so lavi. E mo tifi extra atase so papa li. Li malad, mo dir, mo bizin amenn li lopital aswar. Me li pa fasil, me demin kan lanterman la pou leve. Kouma li pou, zordi ena enn konpoze la, pa'nn ale. Mo ti garson sinkiem. Tou bann zafer ti ena, ti ena so lili, so larmwar, ti ena enn televizion, ti ena sofa, masinn a lave, ki masinn a lave ki mo'nn vini. Non, li pena. Plis ti ena bann zafer lekol bann zanfan. Si pou bizin asize konte, li kapav la 100 000 roupi. Mo papa malad, enn dimoun inn atake li, li, mwa mo okip li. Mo aret travay pou mo get li. Mo panse mo dan enn rev, enn kosmar, mo pe viv enn kosmar, enn rev. Parski mo pa'nn atann sa pou pas kouma. Pour Yavirsingh Soondar, présumé meurtrier de la Russe Zalia Shamigulov, a participé à un exercice de reconstitution des faits ce mardi. Cet informaticien habitant Belle-Rose a d'abord montré à la police comment il avait mortellement agressé la femme dans sa voiture. Il a ensuite conduit les enquêteurs vers deux centres commerciaux à Trianon et Ebène. Il aurait tout planifié en achetant au préalable des cordes et des bidons d'essence en vue de se débarrasser du cadavre de la victime. Le suspect a par la suite conduit les limiers vers le terrain boisé où il avait enterré le corps de la Russe. Pour Yavirsingh Soondar a été reconduit en détention policière après cet exercice. Les entreprises ont l'obligation légale de respecter la relativité salariale, affirmation de Soodesh Callichurn lors d'une conférence de presse ce matin. Cette réaction intervient après la lettre de Business Mauritius envoyée à ses membres leur demandant de maintenir le statu quo sur les salaires. Selon le patronat, les nouvelles réglementations sur les rémunérations imposées par le ministère du Travail ne sont pas conformes. Le ministre du Travail qualifie Business Mauritius d'irresponsable. Compte rendu, Arissa Pirali. Soodesh Callichurn est catégorique. Les entreprises qui ne paieront pas feront face à des actions légales. Le gouvernman finn vinn de lavan avek enn lalwa pou reazisteman salaryal kot bann patron, bann sef dantrepriz, bann anplwayer ena enn obligasion legal pou pey relativite salaryal swit a lintrodiksion di minimum wage. Mo pe demann bann lantrepriz respekte lalwa e aplik bann regulation lor azisteman relativite salaryal. Nou dan enn pei de drwa, mo tenir donk a presize ki an ka de non-respe de lalwa, le minister pa pou ena dot swa ke de sevir e pran bann aksion legal ki stipile nwar sir blan dan nou lalwa. Il assure que son ministère veillera au grain pour que les ajustements salariaux soient effectués. Nou ena enn survey ki nou pe fer. Parey kouma nou ti fer ler nou ti introdwir le saler minimum, mo bann ofisie al dan bann lantrepriz ek verifie bann dokiman, verifie bann fiche de paie, verifie opre de bann human resource managers ki efektivman le reazisteman pe aplike ou pa. Li pa neseser, li bon ki bann travayer vinn fer konplint opre de nou bann biro, me nou, nou pe koumans enn travay an amon, parey kouma nou ti fer li pou saler minimum, oka dan non-respe de lalwa, nou pe antam bann pourswit, setadir. Soodesh Callichurn rappelle qu'en période de difficulté, le gouvernement avait aidé les entreprises afin de sauver les emplois. Désormais, il est légitime de partager le gâteau national avec les employés, dit-il. Sirtou nou pa bliye, kan bann lantrepriz ti an difikilte apre Covid, le gouvernman finn go an extra mile par le biais de la MIC, finn vinn an ed sa bann lantrepriz la, finn fer an sort aski zot gard zot biznes, kontigne gard zot biznes. E nou'nn fer li dan liltim bi pou sov lanplwa. Me, par laswit, kan lekonomi finn reouver, kan bann lantrepriz, bann manm di Business Mauritius finn koumans fer gro, gro profi, li lezitim zordi ki li partaz sa gato nasional la avek laklas travayer. Le ministre du Travail se demande s'il y a un agenda caché à l'approche des élections générales. Eski dan sa demars la, eski dan sa demars la, pena enn hidden agenda? Nou, nou'nn dir ki bizin peye. Eski ena sertin bann dimoun pe atann ki kan pou ena enn sanzman, si pou ena enn sanzman di gouvernman, lerla pa pou bizin donn sa ogmantasion ki le gouvernman aktiel finn deside? Soodesh Callichurn lance un appel à Business Mauritius pour que le bon sens prévale. Les règlements déjà publiés dans la Government Gazette ne peuvent être contournés. Réaction de l'avocat Sunil Biroo après que Business Mauritius a demandé à ses membres de maintenir le statu quo en attendant la clarification de ce litige juridique. Selon lui, sans une décision de justice, les employeurs ont l'obligation de se plier à la loi. Obligasion ki ena ant enn anplwayer ek enn anplwaye, li kontenir dan enn lalwa ki nou apel the Employment Rights Act. E dan sa lalwa la, ena enn seksion dedan, seksion 106, ki koz lor regulation. Enn lalwa, ou kone, li pran letan pou li vinn enn lalwa, li koumanse par bill, li pas par plizier komite, ena deba, apre kan li finn vote, bizin atann gagn assent di prezidan, li kapav proklame par enn dat oubien li kapav vinn pran lefe imediatman. Me dan se ka presi, dan sa regulations la, li donn lotorite a sa minis konserne la pou ki li kapav fer bann amannman par regulation. E sa regulations la, li ena mem fors de lwa ki sa lalwa la mem dan so lansam. Li pou difisil pou al kontourn sa. Lor ki zot pou baz zot, si zot anvi challenge li legalman, lor ki zot pou baz zot, se enn buying tactic more than anything else. La Confédération des travailleurs des secteurs public et privé brandit la menace d'une grève si Business Mauritius campe sur sa position. Dans une lettre adressée au ministère du Travail ce mardi, la Confédération dénonce ce qu'elle qualifie de mauvaise foi du patronat et salue l'intervention du ministre Soodesh Callichurn pour sa remise en perspective des règlements déjà publiés concernant la relativité salariale. Plus de justice sociale et de considération envers les femmes, plaidoyer d'une dizaine de femmes qui se sont rassemblées devant l'Assemblée nationale ce mardi. Une démarche qui s'inscrit dans le cadre de la Journée internationale de la paix, célébrée le 21 septembre et à l'approche des élections générales. Elles souhaitent également une campagne sans violence. Lape inportan pou nou kapav amenn bann proze a term. E si nou bann dirizan reysi konpran sa, be nou pou fer enn gran pa an avan. Nou pa kapav kontigne, nou bizin amenn lape. E la, se pa enn manifestasion politik, se pa partizan, kouma zot trouve, nou inpe de tou le bor. E nou bizin kapav come across every party pou ki nou kapav, antan ke fam, koz dan enn sel lavwa, enn sel direksion, enn sel vizion. Ma présence est extrêmement importante aujourd'hui. De plus en plus, mo pe realize ki nou dan enn peryod elektoral kot boukou de tansion pe monte. Bann latet pe sofe, bann dimoun pe vinn agresif, langaz violan, sakenn pe kritik so kamarad, character assassination pa pou manke, fake news pa manke, e nou ena ase lager, ase violans atraver lemond, e nou pa le sa. Nou, antan ke fam, antan ke fam sitwayenn, antan ke fam politisienn, nou anvi enn sosiete pli zis, pli ekitab, pli inkliziv pou tou dimoun, sirtou pou bann zenn. Alor nou, nou pe dir, 56 an apre lindepandans, kan nou trouv sa bann kalite violans ki ena la, kan mo dir violans, li pa neseserman violans vizib, violans ekonomik. Kan nou bann dimoun pena travay la, bann zenn pena travay, se enn violans ekonomik par lafot de ki? Par lafot de enn mank de bann politik ki ti bizin met an plas pou kapav ena enn violans, pou kapav evit sa violans ekonomik la e kapav ena lazistis. E mo trouve li inportan ki nou vini, ki nou solider, ke se swa avek nou pei, a Lil Moris, e osi avek linternasional osi. Donk, parski kouma ou trouve, lor tou bann bandrol, lor tou bann pano ki nou'nn fer, e tou bann sitiasion ki ena linzistis, li pa kondir a lape, anfet, parski bann dimoun, zot santi zot revolte, zot pa santi zot alez, e donk, se pou sa ki nou bizin, kouma dir, milit pou lape. Les travaux de la commission d'enquête sur l'affaire Betamax se sont poursuivis en Cour suprême cet après-midi. Vikram Bhunjun, le directeur de Betamax, a été auditionné lors de cette audience. Il a été confronté à la déclaration de l'ancien ministre, Mahen Gowressoo, selon laquelle il aurait rencontré Vikram Bhunjun dans le bureau d'Anil Bachoo avant la réunion du Conseil des ministres en décembre 2008. Dans sa réponse, Vikram Bhunjun a affirmé que cette rencontre n'avait jamais eu lieu. Il a également été confronté aux explications de l'ancien directeur de la STC, Ranjitsingh Somaroy, qui avait soutenu que Vikram Bhunjun exerçait des pressions sur lui avant que le contrat ne soit attribué à Betamax, des allégations que l'homme d'affaires a réfutées. Les travaux présidés par la juge Carol Greene-Jokhoo reprendront demain. La suite de ce journal après la pause. PTC Education Consultant a une excellente nouvelle pour les étudiants mauriciens. Rejoignez Ardern University de Royaume-Uni proposant des programmes 100% en ligne jusqu'à l'obtention d'un degree et master's. Ardern University, reconnue par le Higher Education Commission, offre un large choix des cours comme le management, psychology, finance and accounting, law, marketing, HRM, etc. PTC Education Consultant offre une remise de 55% du prix affiché de Ardern pour la rentrée de octobre 2024 et janvier 2025. Pour plus d'infos, appelez sur le 466 00 24. Dans la vie, nous avons eu des moments qui ont commencé par de petites étincelles. Je nous revois, petites filles, à bord de nos petites voitures. Chaque mouvement, chaque virage nous remplissait de joie. Puis vint le jour où nous nous sommes retrouvés au volant de notre première voiture. C'était bien plus que des roues et du métal. C'était la liberté, le début d'une toute nouvelle histoire. La vie est faite de ces moments précieux, de rêves qui se réalisent et de nouvelles aventures qui commencent. Vivez pleinement avec le Prosper Single Premium Investment Plan de Swan et faites que ces moments deviennent possibles. Investissez pour vivre pleinement chaque étape de votre vie. Prisonnier d'une douleur au genou, mais pas prêt pour une chirurgie ? L'embolisation de l'artère géniculaire de mi-haute est la solution. C'est une procédure mini-invasive, sans anesthésie générale, sans chirurgie ouverte et sans cicatrice. Appelez le 52 52 19 06 pour plus de détails ou visitez le Mi-Haute Hospital's Information Center. Libérez-vous de la douleur arthrosique au genou et retrouvez un mode de vie actif. Ti dir pa ti dir, sourir pa sourir. Aster, ou kapav zwe pou vandredi ek mardi. Enn deziem tiraz peye banker's cheque. De tiraz donn ou de fwa plis sans pou gagn big win. De fwa pli fasil pou zwe, de fwa pli fasil pou gagne. Ki ou dir, aster, ou refer avek Lotovert. Tu as ta HSC, ta SC avec un minimum de deux credits ou la grade 9 ? Tu rêves de faire carrière dans le monde du design et te faire repérer dans le monde du travail ? L'Academy of Design and Innovation te propose des certificats, diplômes ou degrés dans les filières suivantes : Interior Design, Fashion and Textiles, Graphic Design and Multimedia, Art and Design, Jewelry Design and Manufacturing. Les cours sont gratuits. Il y a uniquement les frais d'enregistrement et administratifs à payer. Pour plus d'infos, appelle-nous sur le 467 6277. Imagine, invente et crée ton futur avec nous. À l'étranger, l'ancien ministre des Transports de Singapour, Subramaniam Iswaran, quitte la Cour suprême de Singapour après avoir plaidé coupable de cinq chefs d'accusation au premier jour de son procès dans la première affaire de corruption impliquant un homme politique depuis près de 50 ans dans la cité-État. Des fermiers aidés de soldats se démènent pendant des heures dans les eaux de crue pour tenter de sauver ce qui peut l'être de la récolte de riz, alors que d'importantes inondations ont fait trois morts et 10 000 déplacés dans le centre du Vietnam. Des dizaines de milliers de personnes ont fui depuis lundi les violences au Liban, selon l'ONU. Nous sommes gravement préoccupés par la grave escalade des attaques dont nous avons été témoins hier. Des dizaines de milliers de personnes ont été forcées de quitter leur maison et cette nuit, leur nombre ne cesse d'augmenter, déclare Matthew Saltmarsh, le porte-parole de l'agence de l'ONU pour les réfugiés, lors d'un point de presse à Genève. وصار الضرب علينا وعلى الجميع، يعني، الله يحمي الجميع. فما حسيت إلا فان. كمشت العيلة وأمي وطلعناهم وجينا لهون على صيدا على المدرسة الكويتية. قالوا لنا إنه فتحوا يستقبلوا العالم. ما عندنا مكان نروح عليه، ما عندنا أي شيء. قصفوا حد البناية، بيتي كلها انهزت علي وأزمت كتير وهيك، يعني، عشان هيك اضطرينا ننزح. جينا لهون قالوا لنا أمين. الوضع كتير مأساوي، نقطع، يعني، نحن بطول والغارات حد مننا، والغارات حد مننا. Nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci de l'avoir suivie. Très bonne soirée à vous.